Adoror Arkan, ó adoror Arkan, tor dhoilla cúndor zaga nái duniyat ar ekkán. Adoror Arkan, ó adoror Arkan. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 17 tarík Me 2024, cukkurbar. Duniya bórot asé dé tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Goto dui din lóti óiye dé Mondu Búzdongor haalot. Foila hóbor óiye dé, aijja binnar thaimor mazé Búzdongor Temmehali, Keprudong aró diyan ekkán fara, ziínor mazé mukammal Rohingya ókkol bout din lóti óiye dé accíl, aró oinno oinno zaga ókkol ziínor mazé Mog bagi ar de militarir dormiyanot larái ónor zoriya manúic nizor fara sáriyaré, e fara inot aiyaré sáhara loiyé dé asé takriban bicí manúic Rohingya ókkol. Aijja fara hínot binnar thaimor mazé Mog bagi er dhái aiyaré zaga zaga ítara gáñt kurér ar dhoilla bodhoilla dómki ókkol der Rohingya ókkoloré. Aró hoódde ítara añára Biharé etek goijjúm, ar Biharé etek goijjúm de thaimor mazé zaga inot bári larái solibó hon hoi manúic ókkoloré beca beci dóñk der. Ar maincé dhoore hon ki goríbo hon hoi beca beci sinta gorér. Yíanolla duniya bórot asé dé Rohingyaré hóbor zanaiyé. Fúañti fúañti Mogé aró hoódde, añára oinno mikká sef zaga banaiyí, tuáñraré éçe nizaiyúm boi, hén hoi mojbur goríballa yó beca beci kucíc ókkol gorér. Yárbaade goto 3 mac lóti óiye dé Búzdongor elekar lamar híssa, oror híssar mazé Mog bagi ar de militarir mukabelar mazé bicí manúic ókkol, Rohingya ókkol begór betor ói giyé goi, bicí manúic ókkol cóhid ói giyé goi ar zohómi óiye. Baki manúic kessú Búzdongor thoónor mazé aiyaré sáhara loiyé dé asé. Ehón Mog bagiye thoónor uziyo hámla goríbolla endilla plan program gorér héng hoiyó Búzdongor thoónot asé dé manúic ókkolé beca beci sinta gorédde yían hóbor zanaiyé. Yárbaade goto foóru binna 10 bazdé tunor mazé Naikkendongor Therangor mazé Mog bagiye hámla goijjé. Hámla goríbar fúañti fúañti ziín Therangor mazé militari ókkol accíl, militarir mazé Mogor fuain asé dé ítara fóuron tarár sóru saman mozbut ziín Therangottú luwa foré iín loiyaré Mog bagir mazé juoin ói giyé goi. Yárbaade ziín Borma militari ókkol accíl hítara bout kun foijjonto mukabela goijjé, ar Borma militari takriban 30 zon foijjonto accíl, héttu 10-20 zon foijjonto hálak ói giyé goi Mog bagir laráir mazé, ar 8-10 zon foijjonto dái giyé goi. Ar ziín laráir dhál hísafe estemal goríbolla Rohingyar kessú jowan ókkoloré militari banail, hítara yó kessú moijjé ar kessú dái giyé goi. Ar hé farat asé dé Rohingya ókkolor dhoore fóuron farattú niyoliyaré oinno farar mazé zaiyaré sáhara loiyé, zeçé Temmehali. Ar farar manúic dhái bañdiyaré bil façi zargói dé woktór mazé Mog bagi ottú dhorong loi hámla goríyaré beca beci manúic ókkol duk faiyé ar hoyek zon foijjonto cóhid ói giyé goi dé asé, ziín am pablik ókkol. Yárbaade lagatar zaga zaga zeçé larái ókkol ór héçe Rohingya ókkol farar manúic ókkol cóhid ódde asé. Ar endilla bicí bicí duk fadde asé. Duk fadde ítara yó honó ekkán elaj gorí nofarér, ar begór betor ódde ítara yó honó hána fina uáicca tiricca mori zargói. Yárbaade ziín cóhid ói zargói fúañti fúañti iín tó hom az hom cóhid ói zargói. Baki ziín asé híinolla endilla ekkán tokolifor hálot ói giyé goi dé, ziyán boyan goríbar honó lofzó nái. Report mutabek, yábaade ehón Búzdongor thoónot óti ar Bihar mazé hámla goríbar zibá Mog bagiye hángama ókkol gorér, iín zodi aré muúntu zaiyaré óde óile ehón beca beci manúic ókkol dol óiye asé, iínor ki hálot óibo hoiyó bicí sinta gorér. Fúañti fúañti kessú Mog bagir tabbe ókkol asé, hítara toiyari gorédde zoldi añára fara sári eleka sáriyaré Mogor ziín sef zaga banaiyé, manúic ókkoloré dola gorér, íkka zaigói héng hoiyó kempein ókkol gorér, ar hodúne fáisala loiyé dé, moille ódot moriyum, zaga noloriyum, yíantu héng hoiyó fáisala gorédde asé. Hás gorí ehónor thaimor mazé yó ziín Mog bagir tabbe gorédde manúic ókkol asé, hítara agottú duadui goré dé, ze honó surote maincóre góttu farattú niyalai félaibólla, ar fúañti óiya noóiya afúa hóbor ókkol duniya bóror mazé félaiyaré maincór dilor mazé dhor gólai dibolla endilla hálot ókkol foida goré, ziyán Mog bagiye hítararé héndilla thilling diyaré agottú lóti Mog bagir kobzar mazé Ruáingga ókkol ói zaibolla kucíc ókkol lagatar jari raikké. Héndilla Mog bagiye Búzdongor lamar sáidor mazé hodún nigiyé goi, ziín Raisdonlo eleka, Yoncong eleka ókkolor mazé. Héndilla ehón Búzdongor óuror híssa, Tombazar Mingizi Kinizi elakar mazé yó Mog bagir kobza hísafe, héçe honó hókumot nái hísafe, hítara héçe manúic ókkolóre nizaiyóre dola goríyaré, tarár monzokká muncá mutabek estemal goríyaré, manúic ókkolóre sáhara dibar báhana loiyaré Mog bagir Mog zatir moksód fura goríbolla mukammol kucíc jari asé dé yiáno report mutabek faa giyé. Yárbaade hóbor óiye dé, Mongdur uttor saide zeçé Feramfuru, Nappura, Mangala aró oinno oinno Bolibazaror lamallóti, ourelóti zedún eleka fara ókkol asé, kessú fara ókkolot Ruáingga ókkol asé, hítararé endilla perecan gorédde Mog bagiye. Eddá hottú kotol am goríyaré zulum gorí háñzai felér, ar eddá hottú ziín manúic zinda asé ítararé hóufot rakíyaré hás gorí goto hailla lóti, fouru lóti, dudin lóti óiye dé Borgouzi bilottú sairjon foijjonto manúic dóri nigil goi, ziín kessú maincé lagaiyó diyé, ar kessú Mog bagiye fara fara aiyaré cápa marer, héndilla hálotor mazé dóra forer. Ar zetararé lagai diyé hítararé Ruáinggar freedom fighteroré sáñt der héng hoiyaré boro ilzam diyé, dóri nizabar fúañti fúañti duizon Ruáinggare cóhid gorí félaiyé, ar duwá maiyafuaré eri diyé dé asé, mogor ítararé zulum goittí goittí, maittí maittí kessú no raké. Aró kessú manúic ziínoré fúañti dóijjil, dóri baade ítararé eri diyé, mogor ham diyé dé, ze honó októr mazé eçé zodi Ruáinggar military ókkol ar Ruáinggar freedom fighter, yárbaade military council hókumotor zodi hál haliyot honnór mazé hondilla ór, héndilla manúic hoikkattú hoikka zar iínor hóbor battiri diba, ar hóbor battiri doódde óile tuáñra honókkan dhoóra noforibóu, añára tuáñrar sáñt así, héng hoiyaré tágiyó héng hoi becabeci dómki diyaré asé dé manúic ókkolóre Mog bagiré sáñt dibolla ar Mog bagiré hóbor battiri dibolla hoiyaré estemal gorér. Yárbaade Mangalar elakar mazé doijjoinna doijjoinna komiti ókkol banai diyé Ruáingga ókkolóre, ar komiti banai diyé dé ítararé yó furafuri ham diyé dé, ze honó woktót tuáñra hóbor battiri diba, añárar loi taallukat rakíba, eçé ki military aiccé, ya military goillé dé Ruáingga ókkol asé, iín aiccé, ya Ruáinggar freedom fighter ókkol, tarár hóbor zanaibá dé, iín zodi goródde óile tuáñraré ek familir mazé 10 kanir dóre ar guda ada asé dé héndilla zaga ókkol, zomin 10 kani diya zaibou hén hoiyaré ítararé tarár namor uore nam diyaré register gorí diyé, iín tuáñraré hámicalla di dé hén hoi. Yárbaade Mangalattú border cross gorí Bangladecót dheili diyan no zaibou Mog bagir torfóttu, ar diyan no híinor mataháte zodi tuáñrattú endilla belek gorá forer, ham gorá forer dé óile e no e din yíanor mataháte tuáñra yó zai faribá hén hoi hítararé opportunity ar mouka gorí diyé. Ar ehón íinor zoriya hás gorí Mangala, Feramfuru ar oinno oinno elaka ziín kessú fara ókkolot Ruáingga ókkol asé, ítara ódode Moge gorédde, Mog bagiye gorédde mojburiré muúntu diyaré ehón ódode jasusi tabbegiri ókkol endilla gorí gorédde, zendilla eddá hottú Arkanor mazé jong soler, ar eddá hottú mojburot foijjé dé, laráittú basibálla nizor farattú oinno farat zaiyégoi dé héndilla maincór gór duar, mal sombotti iínoré lutmat gorér. Lutmat 80% foijjonto Mog zati Mog bagiye goillé aró 20% nizor zate nizoré gorér. Ziín hás gorí Mog bagir loi mili asé dé Ruáingga ókkol asé farar mazé, endilla dhoóñr dhoóñr dhañth tabbe ókkol asé, ziín nosóla nosóli age military council hókumot loi tabbegiri goríyaré nizor zindigiré borbad di félaiyé. Ehón military council hókumot ziyóttor mazé elekattú farattú uçí giyé goi, Mog bagir tabbe gorá, Mog bagir jasusi gorá cúru goijjé. Ar hé manúic iíne decóre age báñgi félaibolla kucíc gorér Mog bagir sáñt di. Ar Mondu adde Bústongor mazé héndilla manúic ehón iín nuwa goríyaré endilla pawar estemal gorér Mogor fúañti fúañti, ziínor zoriya aam pablik Ruáingga ókkol duk fadde duk far, ar Ruáingga koumor hókolla, Ruáingga koumor azadilla bóliyaré mehénnot gorédde, hítarar honó mehénnoto saf gorí borbad di féler, ek zagattú ar ek zagat zaití zaga zaga cek point ókkol banaiyé Mog bagiye. Cek pointor mazé hodún Ruáingga ókkol diyé ar hodún Mog bagi ókkol táke. Ziín taráttu borabor behétor tarár ham gorédde asé, hítaralla furafuri mouka. Ar ziín Mog bagir hotárore ettifakot nái, Mog bagiye hoódde híinoré nomaner, héndilla manúicoré fouron gaib gorí féler dóriyaré. Yar baade zulum gorí mari féler. Fúnoiya buzíya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.